Укол тумалла-и, юн пусӑмне виҫмелле-и, ял ҫынни фельдшерпа акушер пунктне ҫул тытать. Кунтах ялти тата тӗнчери хыпарсене сӳтсе явать. Патӑрьел районӗнчи Вӑтаелӗнче 400 ытла ҫын малашне хӑтлӑ та меллӗ пӳлӗмсенче медицина пулӑшӑвӗ илӗ. Канмалли кунсенче кунта ҫӗнӗ ФАП уҫӑлчӗ. Ялти ватӑсем каланӑ тӑрӑх, кунта фельдшер пункчӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче уҫӑлнӑ. Клуб ҫуртне хӑҫан тунине вара никам та астумасть. 15 ҫул каялла районта газ кӗртнӗ чухне те кивӗ ҫурта айккинче хӑварнӑ. Паянхи кунчченех медицина сестрипе санитарка вутпа хутса ӑшӑтнӑ ӑна. Ҫӗннине тунӑ хыҫҫӑн кивӗ ҫурта кӗрес те килмест теҫҫӗ вӗсем. Кунта ӑшӑ та, хӑтлӑ та, оборудованисем те пурте ҫӗнӗ, тӗрлӗрен, ытларах ӗнтӗ кивӗпе танлаштарсан. Чирлеме сахалтарах чирлемелле пултӑр, профилактикӑпа ӗҫлесшӗн. Кунтан те хӑтлӑ ҫӗрте килсе ҫӳреме те, вӗсене те кӑмӑллӑ пуль. Хамӑра та ларма та ӑшӑ, хӑтлӑ. Ялта паян 400 ытла ҫын пурӑнать, ачасем 58-ӑн. Кунта куллен медсестра йышӑнӗ. Районти больницӑран тата кӳршӗ ялти тухтӑр офисӗнчен терапевт тата ытти тухтӑр палӑртнӑ графикпе килсе ҫӳрӗҫ. Паян эпир Вӑтаел ялӗнче уҫатпӑр улттӑмӗш ФАП. ФАПсем тӑвас программа пирӗн территоринче тата малашне тӑсӑлать. Ҫитес ҫулсенче планланӑ тумашкӑн Именкасси ялӗнче, Тӑрӑн ялӗнче, Еншик ялӗнче тата ытти ялсенче те. Надежда Яковлева, Игорь Зверев, Республика.